Un dimars a Molzona. La contrada de Montferrièr es un país tant espandit e mirgalhat de montanhas ennevadas e de serrats embosquits, de rius e d'estancs, d'ubacs escurs e de solanas erbosas, d'abedas e de fagedas, que lai singlaras s'i perdián lei singlarons. Dins un tal embolhadís, a la fin del sègle XIX, i mancava pas trebalh al Francés Resplandi, le brigadièr forestièr de la comuna. Entre lei panaires de lenha, lei boscatièrs malonèstes, lei braconaires de tot pel, lei pastres chicanaires e, sustot, la clica deis obrièrs que fasián la sason a la mina de talc de la Portelha. Aquelis èran afublats de fòrça malafèitas que d'unas, mercé, imaginàrias. Leis acusavan de caunhar las truitas del lacet, de caçar perdigals e autra salvatgina, e de traficar contrabando amb las carretas que cada ser davalavan le talc al vilatge. Tabés al debut de la vrespada del 1èr de junh de 1897, le nòstre brigadièr s'atiralhèc per entreprene le camin de la mina, a fin d'espiar la realitat de çò que s'i passava. Pujar a pè la Portelha, e ben, es pas una sinecura de feniant. Una tira de 7 quilomètres per ganhar 750 mètres de nautor en tot doas oradas a bonas camas. A la raja d'un polit solelh de la prima que s'acabava, encara jove de sos 40 ans, apugat d'un bròc ferrat, le Francés pujava bon tren cap a la mina. L'ombreta d'un fraisse frescament fulhit, le cant tan melodiós d'un can negre e le morgolh del riu l'Encantat incitèron l'òme de s'arrestar al ranc d'un pont per bufar un pauc. A l'encòp de se regaudir del dançar de las aigas apasimadas, s'avisèc qualques passes aval d'un òme sietat sus la riba, mièg amagat per una mata d'amargalh ja espigat. Semblava dormir dreit o soscar als peses de l'an passat. Son agach immobil se negava al fons de las aigas clarinèlas del torrent. Le brigadièr reconeishèc le Florentin Labrossa. Aquel Florentin viviá a Montferrièr, en çò de sos parents. E malgrat que fusquèsse jove de 29 ans, tustava ja una pension d'ancian militari, rapòrt a una mafradura al temps de las guèrras d'Africa. Trabalhava pas, fenhantejava, se deishava viure al grat de son allocacion. Cèrtas, ranquejava un pauqueton, mès l'andicapet l'empachava pas de se passejar pr'aquí pr'enlà, de córrer la montanha duscas las picas del Solarac, de braconejar, d'amassar camparòls e castanhas, de panar fruta, de córrer las fèstas, de fennejar e se'n se virava de trobar a se maridar. Le monde, suspicioses, l'estimavan pas gaire, tot just a pro penas le saludavan. Sustot que, esquís a son debàs, se fasiá glòria de se mostrar armat d'un fusilh o d'un revolvèr. Normal, doncas, que le francés se malfise d'aquel galè e que le tenga a l'èi. Se pensèc qu'en el deu braconejar, mès fa l'innocent. O le pescarè un jorn, qu'aja léser de le pistar. Sus aquelas consideracions, continuèc son camin e fusquèc lèu rendut al ramièr. Aquí, la valenta Agnès s'èra a cauçar las patanas. Se saludèron e, coma la femna èra de bonas e qu'aviá la parlèra, le francés n'aprofitèc per menar sas investigacions. S'avètz pas vist braconaires anar per enlamont? Ò, sabètz, pr'ací ne passan onde, entre les obrièrs de la mina, les avitalhaires de l'estiva del Taulat, les passejaires, cossí volètz i reconéguer un braconaire? Es pas complicat, un braconaire es un tipe que passa còp e quilha per aquel camin sens n'aver una bona rason. Ah, ara que me disètz aquò, i a le paubal de Montferrièr, le Florentin, que passa gaireben cada jorn. E de qué va fotre cap alà, aquel sacripant? Ah ben, sabi pas, le seguissi pas. Cresi pas que bracone, qu'es pas pro valent per aquò. Pensariái puslèu qu'anguèsse cortejar la filha dei vesins, qu'a çò que pareis n'es fòl amorós. Mès de quines vesins parlatz? Ben, dels Bertrands e de lor filha Paulina, les que demòran en aquel ostal aquí, al costat del nòstre. Ah, ò, les Bertrands, ja les conegui de plan coma cal. Dison que le Florentin es deseritat, qu'a trista celebritat, e que feniant coma es, e ben, fariá pas un bon gendre per trabalhar a la bòrda. Non cal pas parlar del Florentin. Ò, qu'o vòlgan o pas, aquò rai, ja que sovent les joves tiran mal d'escotar les vièlhs. E ben, alavetz, se passariá mal. I auriá brut al granièr. E per de qué? L'an ja promesa al Josèp Sicre, le filh del mèra de Montsegur. Un bon partit, ac podètz creire. En le mème temps, e en pus las pradas, qu'an cap a Pigalhós, se fan pèça. Se van maridar lèu, tot es prèst. E ben, ne sabètz causas, vos, plan mès que ieu. Ah, tot le monde ac sap, la familha Sicre son venguts ací ièr delà dimenge per dinnar e an tot decidit amassa. E après le sopar, le Josèp, de tant content qu'èra, s'es coitat de tot contar a la fèsta de la Peiragut. Fa qu'ara, de Montferrièr a Montsegur, le mendre mifalhon n'es al fial. Levat vos, mossur le brigadièr. Ò, es totjorn atal, madama Agnès. Son les que deurián saber que sabon pas. E ben, ara sabètz. Vos mercegi plan, mès m'i cal anar, que demòra encara passes e passes per aténher la bordelha. Gaire avançat sus Braconièrs e plan atardat, le Francés s'avièc. Son buf pesuc e le pic del bròc pel sòl batián la mesura a sos passes. Le camin èra anant, ròdas cercladas de carretas, fèrres de buòus, tachas de caminaires, sègles de viatges cap a la montanha de Taba n'avián alisadas las pèiras, majestuoses fajàs e secularis l'ombrejavan. A la faja, just en jos Molzona, de tant que puja, le camin ne serpenteja. Le temps de bufar un pecic, le Francés se pausèc e s'avisèc d'un tropelet de fedas, un quinzenat belèu, acampadas dins una clarièra, a pèisher las brutas tendras de la prima. A l'aurièra ombrejada, sietada sus una soca rosegada pel temps, la gossa estirada a l'endarrèr, una pastoreta s'acuferava de brocar. Justament, èra la Paulina Bertran. Del còp, per la gaitar de pus pròche, se destornèc un chic. La saludèc de la man. Ela i respondèc parièrament. Ah, ja que òc, qu'una polida filha! Pèlses castanhs, longs e boclats, i enrodavan una figura prima e remirabla que lei grands uèlhs beluguejavan de clartat. Son còs alinhat e muscadís, que revertava la joventut, se motlava dins una jupa blanquinarda e una camiseta blua. Le Francés baishèc le pas e dins son cap se botèc a rasonar. Pas estonant que lei gojats se la vòlgan maridar an aquela. Compreni ara que le Labrossa se la venga pistar per i contar floreta. Ne deu èsser mocat que se maride amé le Josèp de Montsegur. Ne va venir fòl, le paure. Mès, per tot dire, aquela filha s'amerita un valent de plan coma cal, e pas un feniantàs qu'i fasca veire las pèiras. Tot en meditant atal, le Francés arribèc a la jaça de Molzona, un airòl comunal pas tròp ben jalut, raspat pels tropèls, e espandit tot al long de l'esclopet le riu que nèish tot pròche, just al dejós de la mina. E pèi s'enquilhèc dos o tres lacets de mès, e un còp le darrièr contorn franquit, vegèc enfin le fangàs, un replanièr ont tròna la bastissa dels obrièrs de la mina. Tot de doça se reculèc dins la fageda, se sietèc sus una lausa e de sa gorda de quèr se bevèc a la galetada una brava rajada de vin. Malgrat que fusquèssen als jorns longs de l'annada, le solelh seriá lèu a s'amagar darrèr las crèstas de la nauta montanha. A vista de nas, devián èsser las 4 oras, belèu passadas. D'aquí, per un brigadièr que s'i coneish, èra de bon espiar tot çò que remenava e ausir tot çò que se cridava. Cotau i demorar un momenton, pèi fèr un torn duscas la cabana del taulat per parlar amb le pastre de l'estiva, e pèi tornar dintrar a Montferrièr. Se colcariá a l'encòp del solelh cap a las 10 oras. Mès pas res se passèt pas coma previst. Mièg assopit, un còp de fusilh le desembelèt de sos sòmis. Tot just le temps de se cargar le sac que sul pic un autre pet tronèc. Semblava qu'aquela petarrada venguèsse d'enjós, de cap a la jaça de Molzona. Se serián belèu braconièrs que tirarián perdigals? Le bròc ferrat a la man, davalèc en corrent. A la jaça remerquèc pas res, tot just ausisquèc un gos que gonidava. Tirèc un pauc mès cap aval le long del camin. Lai fedas s'èran remisadas dins un recanton del bòsc. D'unas belegavan. Le gos se calhèc, lei belecs s'amortèron, le murmulh de l'esclopet s'espacèc chic a chic. Sol le resson de sos passes trebolava un grand silenci. Se trobèc lèu en vista de l'airòl que totara i èra sietada la pastora. Aquela i semblava colcada d'esquina al pè de la soca vièlha. Se n'aprochèc lèu fèit. Quina orror! Quina orror! De son còr la sang i plorava sus sa camiseta blua. Sos polits pelses amagavan la figura pausada sus una mata de gispet. Le brigadièr, tot trebolat, s'adenolhèc. S'acatèc e constatèc que la Paulina èra plan mòrta. Encara adenolhós, escrutèc maquinalament les alentorns e s'avisèc d'un autre còs estirat qualques passes pus bas. La gargamèla sarrada s'ensarrèc. Aquel s'anava del cap. Le dit guinhaire de sa man dreita acrocava encara le pontet d'un revolvèr. S'agissiá del Florentin Labrossa. E el tanben jasiá mòrt. Èra de bon pensar que s'èra suicidat. Ah, per un espant, ja n'èra un. E mès se ne fusquèsse ensucat, le brigadièr se deviá de n'avertir al pus lèu las familhas e le mèra. Tanben trotèc coma un gos desmelzat. Al ramièr, sense demandar le cambi, gulèc la trista novèla. L'Agnès e la maire de Paulina sul pic s'endralhèron cap a la jaça, dins l'incredulitat e la paur de la veracitat. La gravitat de sa mission i balhava vam al Francés, e mens d'una orada arribèc a Montfarrièr. Cal dire tanben qu'en davalant totis les sants ajudan. N'avertisquèc le garda campèstre, Verdièr, qu'engranava le trepador, e le mèra, le Josèp de Ramon, qu'embarrava las vacas. Coma una ventòria, la nòva marrida remolinèc dins le vilatge e bufèc lèu le desrei dins l'ostal dels Labrossa. Dins l'afèr d'un ament, òmes amb lantèrnas partisquèron per la jaça de Molzona e una còlha de femnas menadas pel Riton anguèron sosténer la familha al ramièr. Le solelh encapelava encara las cimas nautassas. Le 1èr de junh de 1897, qu'a Montferrièr le sòrt marcariá tot jamès, èra a s'acabar, e dins l'ostal de la comuna, davant le mèra de Ramon, le brigadièr forestièr Resplandi e le garda campèstre Verdièr, le secretari redigèc còp sus còp dos actes de decès que celarián oficialament e per tot jamès aquel drame passional.